أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل صعب إذا شئت سهلا. أما بعد، فقال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبالعلومه إن شاء الله تعالى آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Halam ku abrar lenam tiradu pendua dik ma pada tamat ho ya belum. Faslun fil awqatil lati tukrahu salatu fiha yinan tahriman kama fi rawdati wa syarhil muhadzabi huna wa tanzihan kama fi tahqiqi wa syarhil muhadzabi fi nawaqidil wudu'i. Wa khamsatu awqatin la yusalla fiha illa salatan laha sababun imma mutaqaddamun kalfaitati au muqaranun ka salatil kusufi wal istisqa'i. Fal awalu minal khamsati as-salatu allati la sababa laha idza fu'ilat ba'da salati subhi wa tastamirul kirahatu hatta tatlu'a asy-syamsu wa tsani as-salatu 'inda tulu'iha idza tala'at hatta tatakamala wa tartafi'a qadra rumhin fi ra'il 'aini wa salisu as-salatu idza stawat hatta tazula an wasatis sama'i wa yustasna min dzalika yaumul jum'ah fala tukrahu salatu fihi waqta istiwa'i wa kadza haruma makkatil masjidi wa ghairihi wa kadza haramu makkata al masjidi wa ghairihi fala tukrahu salatu fihi fi hadhil awqati kulliha sawa'un shalla sunnatat tawaf aw ghairiha. Warabi'u min ba'di salatil asri hatta taghruba syamsu wal khamisu 'indal ghurubi lisyamsi fa idza danat lil ghurubi hatta yatakamala ghurubuha. Bermula ini itu satu fasal. Ya, cikalan. Fil awqatil lati pada segala wate-wate. Wate allati tukrahu salatu yang dimakruhkan akan sembahyang. Fiha dalamnya wate ataupun padanya wate. Tahriman akan sebagai makruh tahrim. Ya, ku akman. Dimakruhkan akan sembahyang. Ku Abraham kalian kita. Dimakruhkan akan salat fiha dalamnya wate akan sebagai makruh tahrim. Kira hatta tahrim. Jadi na padi-padi bawah wate di mana getanyo makruh tahrim tak sembahyang la watenya. Nya wate keun makruh tahrim dosa tu. Ya, beda dengan makruh tanzih. Munya makruh tanzih hana dosa. Tapi munya makruh tahrim nyan tapubut sembahyang bak watenya itanyo merompok dosa. Empat. Jadi pubut sembahyang lang wate yang gemakruh tahrim makanya harim dosa. Beda dengan makruh tanzih. Maka hino disebutkan fil awqatilati tukrahu salatu fiha tahriman. Jadi tak pubut sembahyang lang padi-padi bawah watenyo nyan hukumnya makruh tahrim. Kama fi raudhati wa syarhil muhadzabi huna. Sebagaimana yang ka ibarat lang kitab Raudhah dan lang kitab Syarah Muhadzab di sini. Ya. Amat. Yang hukumnya makruh tahrim. Wa tanzihan idih atah ba tahrim. Dimakruhkan akan salat akan sebagai makruh tanzih.
Kama fit tahqiq wa syaril mazhab fi nawaqil wudu. Sebagaimana yang na ibarat je lang kitab tahqiq dan menanci lang kitab syarah muhadzab bab masalah pegah runtuh wudu, artinya yang je ke batu-batu wudu. Nyanyan makruh tanzih berarti. Ya. Menyo ibarat lang kitab Raudhah dan Syarah Muhadzab di sino bab masalah wate-wate yang makruh, yang makruh tahrim ibarat je. Sedangkan lang kitab tahqiq dalam syarah dan dalam Syarah Muhadzab bab masalah batu wudu, yang makruh tanzih. Jadi menan na dua boh versi. Mia tekedi tak sembahyang bak padik-padik boh watenyan. Nah yang pegah berarti makruh yan makruh tahrim. Nah yang pegah berarti makruhnya makruh tanzih. Makruh tahrim artinya haram mia tabubut. Makruh tanzih artinya cuman larangan ghairu jazim tapi hanaji ke haram. Apa? Ya, yang benar berarti. Di dua boh ni, dua boh versi. Wa khamsatu awqatin dan bermula limang segala wateh. Jadi na limang boh wateh. La yusalla fiha yang tidak disolatkan padanya limang boh wateh illa kecuali salatun, kecuali salat, illa salatan, kecuali salat laha sababun yang sabit baginya salat itu sebab. Kata bermula limang boh wateh itu tidak disolatkan dalamnya limang boh wateh illa salatun, kecuali akan sabah semayang. Kecuali akan semayang yang kepak yusallah ju. Laha sababun yang sabit baginya semayang itu sebab. Ya, khamsatu awqatin la yusalla yang jumlah ke khabar. Ya. Kemudian salatun yang illa uno adat istisna. Kalam manfi lagi nakih jubabih kami di salatun kena ipai yusalla. Jika tu ulang bermula limang boh segala wateh itu tidak disolatkan tidak disolatkan dalamnya limang boh wateh kecuali akan solat yang sabit baginya solat itu sebab. Ya. Jadi na limang boh wateh di mana bak limang boh wateh nyan getanyo nyan han gebi sembahyang. Menyebit dah sembahyang bak limang boh wateh versi yang pertama makruh tahrim haram dosa. Versi yang kedua adalah yaitu makruh tanzih. Ya, versi yang kedua makruh tanzih. Hana haram, cuman larangan ghairu jazim. Kailah. Ya, limang bawah teh hanya sembahyang. Kecuali je tak sembahyang. Sembahyang pun sembahyang yang na sebab. Kiban sebab ima ada kala bermula dianya. Sebab itu mutaqaddam yang didahulukan. Contoh sebab yang didahulukan kal faitati seperti sembahyang yang luput. Au muqaranon ataupun yang diiringkan. Ataupun bermula dianya sebab itu yang beriringan. Berarti mutaqaddimun ju. Muqarinon. Adakala bermula dianya sebab itu yang terdahulu ia. Seperti sembahyang faitat. Sembahyang yang luput. Au muqarinon ataupun bermula dianya ke atas. Atau itu yang beriring-iringan. Contoh kasolatil kusufi wal istisqai seperti solat gerhana dan solat minta hujan. Ya, benar. Jadi bunuh limong boh hotel kepegah makruh tahrim yang tak sembahyang. Tabah versi itu makruh tanzih. Ya, kecuali sembahyang yang na sebab. Nya hanali hukum makruh tahrim atau makruh tanzih. Baik sebab yang terdahulu ataupun sebab yang beriringan. Dah sebab terdahulu contoh je semayang yang luput. Sira urang tua ke semayang lehu. Tiba-tiba buat watih asal ingat tu. Ya, jadi li semayang asal mun ke qada tu lehu jut. Jut bahkan kanannya semayang yang nase sebab. Sebab pu sebab mutaqaddimun. Sebab yang terdahulu ia. Artinya ke awal terjadi semayang yang luput, maka jino kena qada balik.
ataupun sebab muqarin yang mengiring. Lagi contoh sembahyang gurhana. Ya, contoh ji haram makruh ataupun makruh tahrim atau makruh tanzih pubuk sembahyang li sembahyang asar. Tiba-tiba li sembahyang asar ka gurhana mata urau. Maka nyanjut li katanya untuk tak sembahyang. Bahkan karena sebab sebab beriringan. Ataupun minta hujan. Dia sembahyang asar, tak sembahyang minta hujan. Jut ana pu. Ya mana? Hukum je boleh. Hajilah kan kepada ni. Yang begat hajilah kan. Ya, jadi begat hajilah. Ya mana? Cuman limang bahote hana muta. Yang teh limang bahote yang pegang makruh tahrim ataupun makruh tanzih tak sembahyang bahotenya. Jino tak kalan. Ya, nyo baru kepegah limang bahote makruh tahrim tak sembahyang atau tanzih kecuali hanali makruh tahrim atau tanzih iaitu sembahyang yang na sebab baik sebab yang terdahulu lagi sembahyang yang kaluput ya ataupun sebab yang mengiring lagi contoh sembahyang gurhana dan sembahyang minta hujan. Fal awalu maka bermula yang pertama minal khamsati daripada limang boh wate sembahyang yang makruh tahrim atau tanzih itu as-salatul lati la sababa laha idza fu'ilat. Ya itulah sembahyang alati yang hana jenis sebab itu sabit baginya solat idza fu'ilat apabila dikerjakan akan dianya solat. Pajan ba'da salati subhi sesudah solat subuh. Jadi li sembahyang subuh sembahyang yang sekan sembahyang yang na sebab baik sebab terdahulu ataupun sebab beriringan maka haram li katanya untuk ubud sembahyang. Ada makruh tahrim tabut sembahyang ataupun makruh tanzih. Maka li sembahyang subuh hana li sembahyang. Baik. Ya li sembahyang subuh hana li sembahyang yang kumuli. Kamu li sembahyang subuh hana li sembahyang. Kecuali sembahyang yang na sebab. Li subuh kan na bulan contoh sembahyang gurha kerana. Ya, ataupun li subuh katanya na sebab terdahulu dah. Tua tak sembahyang isya berkelam. Ya, tua dia dah fikir kali tiba-tiba li sembahyang subuh tengok bak budi peluk bedak hek tabuh hitin laga. Ya, nah, ka tua ke sembahyang isya. Itanya posisi kali sembahyang subuh nyan bedah sembahyang qada isya. Jut pajan tak qada li sembahyang subuh. Jut karena sembahyang yang na sebab. Sebab mutaqaddim. Ya sebab yang terdahulu. Nampak? Ya, yang jit ya beda dengan sembahyang qabliyah subuh. Qabliyah subuh nyan jit dah pubut li sembahyang subuh napu. Kena 2 rakaat solat sunat fajar atau sunat qabliyah subuh. Nyan jit dah pubut li sembahyang subuh. Ya, jit dah pubut li sembahyang subuh. Kadang katanya telat dah budah tu. Menan tak sembahyang ka imam ka geda imam maju. Maka katanya tak sembahyang jamaah je leh. Untuk li sembahyang subuh tak budah 2 rakaat tu untuk apa? Untuk tak sembahyang qabliyah subuh. Karena qabliyah subuhnya jit dah pubut li sembahyang subuh. Habis wate qabliyah subuh saban lagi habis wate sembahyang subuh. Ya, jadi baik tak fikir li tanya li sembahyang subuh hanjit li tak pubut qabliyah je. Ya, maka katanya yang ham rompok sembahyang qabliyah subuh karena telat jaga tunggu imam ka gedang imam ni tanya tak jamaah laju. Li satu sembahyang subuh li salim tak bedah 2 buah rakaat tu untuk tak sembahyang sunat qabliyah subuh. Cuma nit ni baik salah, baik nak nit ba'diyah subuh nanti. Nit tetap qabliyah subuh. Apa? Ya, lanjut. Masuk lagi habis baru kenang ceramah subuh di masjid Metang. Jadi telat mujak. Ya, telat mujak bacut terus gede ke jamaah. Maka jamaah tu. Ya, lih jamaah bedah 2 rakaat tu. Bedah iaitu sembahyang sunat qabliyah subuh. Hanapu walaupun fikir lega putrai tengku yang. Bah menang gerau. Nanti tak pegah nanti segaga dalam ceramah. Segaga tebut tak pegah supaya orang mangap faham. Baik fikir pu sembahyang katanya lih subuh. Sedangkan sepengetahuan orang li subuhnya hanjit sembahyang. Ya, hanjit li sembahyang. Sembahyang pun yang hanjit. Sembahyang yang hana sebab yang pertama. Dan kan sembahyang qabliyah subuh. Qabliyah subuh boleh dikerjakan
walaupun setelah getanya tak sembahyang subuh. Ya, mana? Nah, yang pertama, hanji tak sembahyang yang hana sebab, baik sebab terdahulu ataupun sebab beriringan, iaitu ba'da solati subhi, sesudah solat subuh. Nyan le sembahyang subuh, baikna rencana ya sembahyang sunat mutlak hanji. Wa tastamirul kirahatu, dan berkekalanlah kirahah makruh hatta tatlu'a syamsu, hingga bahwa keluarlah matahari. Pajan masa abih makruh bunuh ta sembahyang le subuh, abih watai makruh ji hingga terbitlah matahari. Sampai jitubit matahari. Ya, menyokaluh kiban ba'diyah tu. Menyokaluh qabliyah subuh, apa ni ba'diyah subuh lo. Hanya nak le kali tak semayang qabliyah pati hang tak semayang le subuh. Nya surah galam nu. Jadi pajan abih makruh semayang yang hana sebab le subuh sampai jitubit matau nya nungku abrah sampai jitubit matau. Ku Afrizal sampai jitubit matau. Wasani yang kedua, makruh tak sembahyang lom bak watenya. Bunuh kena limang boh kan? Yang pun le subuh. Yang le subuh baik le sembahyang dia. Kecuali sembahyang yang nak sebab. Baik nak sembahyang sunat 2 rakaat sunat mutlak. Baik. Mam ya sunat qabliyah subuh je. Yang kedua, solatu itu solat inda tuluha, di ketika terbitnya matahari. Yang di saat tengah terbit matahari, yang haram je sembahyang. Makruh tahrim. Ataupun makruh tanzih bak nuabah persib. Iza tala'at, apabila terbitnya matahari, hatta tatakamula, hingga bahwa sempurna ianya terbit matahari, wa tarfa'a qadra rumhain, dan terangkat ia matahari akan kadar satu galah, akan kadar satu tombak. Fi ra'il aini, pada pandangan mata. Ya, yang kedua, makruh lam, artinya makruh tahrim atau makruh tanzih, karena 2 buah versi baik dua. Nyata sembahyang di saat tengah jitubit matahari hingga sempurna jitubit dan ji'ik matahari kadar satu galah, satu tombak. Yang satu tombaknya bak pandangan mata katanya. Maksud katanya berada di padang pasir atau bak binih laut. Jitubit matahari ji'ik daripada tempat i'ik matahari nya, tempat jitubit matahari ukuran karena satu tombak. Nah, satu tombak ikut katanya. Mesti di. Nyan harum nyan makruh tak sembahyang ihnan kadar. Menyeka sempurna jubit, kemudian kaji satu kadar tombak, maka nyan hanale makruh tak sembahyang. Bahkan nyan kaitamang wate sembahyang duha. Ya, dia wate tamang sembahyang duha, wate kaji matahari kadar satu tombak. Ya, nyan benda tayang tu nyan tombak padi punya taglang ikut tanya tidak matahari. Kan gelang ikut tanya artinya apa? Kadar satu tombak nyan wate ji'ik matahari daripada tempat matahari. Tempat terbit matahari itu syami, yang kadar satu galah, satu tombak panjang. Mau kan? Bak pandangan mata. Kan tak gelang tombak ikut tanya. Ya, tu punya taglang ikut tanya tergantung taglang, punya to taglang. Kakeh mayang matahari. Punya ji'o taglang, kakeh ji'o matahari. Jadi kan maksud tombak ikut tanya, tapi maksudnya dengan pandangan mata katanya daripada tempat naik matahari. Yang kedua, makruh tak sembahyang, iaitu tengah ji'ik matahari hingga sempurna kadar satu tombak. Wasalisu, dan bermula yang ketiga, yang jid ke makruh lam tak sembahyang adalah as-salatu, itulah salat. Iza stawat hatta tazula an wasatis sama. Apabila beristiwa ianya matahari. Ya, hingga tergelincir ianya matahari daripada pertengahan langit. Ya, nungku afdalun, nungku afdal. Jadi yang kelih adalah sembahyang yang jika makruh apabila istiwat. Istawatnya istiwa matahari. Matahari tengah cat hat timang bak tengah langit. Hingga tergelincir antara matahari, artinya hingga tergelincir kaitamang watel daripada pertengahan langit. Nyan makruh syid dah sembahyang ahwate istiwa matahari. Ya, hanjut sembahyang ini. Ya, nyan tengah istiwa matahari. Kah? Ya, cuman mono ke nak kepuah wa yustasna min zalika yaumul jum'ah.
Dikecualikan daripada demikian makruh sembahyang bak wate istiwa mataura akan hari Jumaat. Punya hari Jumaat anapu. Punya ura Jumaat ada pih tengah istiwa mataura yang jut dah sembahyang. Ya, fala tukrahu salutu fihi, maka tidak dimakruhkan akan solat fihi padanya ura Jumaat waktu istiwa pada waktu istiwa. Jadi tengah cat mataura khusus hari Jumaat hana makruh. Moya ura lain Sabtu, Ahad, Isnin, Salasah, Arbi'a, Khamis nyan mandum makruh. Tapi hari Jumaat hana jid ke makruh. Pekan man. Kerja hari Jumaat hana makruh. Karena nah hadis Nabi baik dalam buat fi khabari Abi Daud wa ghairi. Nah riwayat Abi Daud dan lain Abi Daud dalam gupegat fa fihi padanya ura Jumaat inna jahannam bahwa sungguh neraka jahannam la tasjuru yaumal jum'ah bidhammitta. La tusjaru tidak disajurkan akan dianya mata neraka jahanam pada uro Jumaat. Ya, tasajur. Ya. Atau sukun sin di sini cara baca aja. Pu makna tu soalnya. Mu dhop bahasa dia. Nyamanan lah kira-kira. Jadi ba uro Jumaat neraka hanatat bergelegak. Ya, uro Jumaat tadi neraka jahanam hanatan menggelegak pu. Ya, tapi nyaura lain ni beda. Ya, nyaura Jumaat khusus neraka jahanam agak tenang macam ni. Ya, makanya hana makruh dah sembahyang bak wate istiwanya. Kah, nyan alasan ni. Maka secara mutlak jadi ura Jumaat sah dah sembahyang hana ji ke makruh. Ya, mana. Kah. Kemudian dahlam yaitu hana haram masjid wa kaza haram Mekah artinya masjid dan lainnya masjid fala tukrahu fih maka tidak dimakruhkan akan salat padanya haram Mekah dan lainnya baik dalam masjid ataupun lainnya masjid hana haram di haram Mekah hana makruh berarti tak sembahyang secara mutlak je sembahyang tadi nyamban berarti baik di dalam masjid haram ataupun di luar masjid haram. Ada nama berada di haram tanah haram Mekah, maka nyan hana haram dah sembahyang bak wate yang kali disebutkan. Ya, maka ajak sembahyang juga tahu. Walaupun kan ura Jumaat, wate istiwa walaupun kan ura ya, fi hazil awqat pada ini segala wate-wate. Kulihat tiap-tiap wate. Wate kun tiap-tiapnya wate termasuk yaitu sesudah subuh, kemudian ketika terbit matahari atau sesudah dan tabotu ketika istiwa mataharinya hana makruh ini. Ya. Jadi hana istilah makruh ini. Maknanya yaitu tanah haram Mekah baik dalam Masjidil Haram ataupun di luar Masjidil Haram. Sawa'un salat sunat tawaf au ghairiha. Bersamaan salat yang seorang akan sunat tawaf ataupun akan ghairaha akan selainnya sunat tawaf jid maka jih lih tawaf jid sembahyang walaupun posisi lih sembahyang subuh walaupun posisi tengah istiwa mataura hanam daleh ya hanam daleh karena hana istilah haram hinan yang berada di tanah haram Mekah warabi'u dan bermula yang keempat yang jid ke makruh tak sembahyang lawatnya itu min ba'di salatil asar itu sabit daripada sesudah salat asar hatta taqruba syamsu hingga bahwa terbenamlah matahari leh sembahyang asar jadi leh sembahyang asar nyen hukum sembahyang makruh baik versi makruh tahrim ataupun versi makruh tanzih ya baik versi makruh tahrim ataupun versi makruh tanzih pajan makruh yang keput leh sembahyang asar maka li sembahyang asar baik ada sembahyang li benten artinya sembahyang sunat mutlakah hatta taqruba syamsu hingga terbenam matahari yang terakhir wal khamisu yang kelima yang jika makruh dah sembahyang lembak watanya indal ghurubi li syamsi di ketika terbenam bagi matahari wate tengah hilup matahari fa idza danat maka apabila dekat ianya matahari lil ghurubi bagi terbenam hatta yatakamula hingga bahwa sempurnalah yaitu terbenamnya matahari hatta yatakamula hurubuha hingga bahwa sempurnalah terbenamnya matahari. Jadi lih sembahyang asar haram yang keput yang kelima di saat tengah jilup matahari yang pi hukumnya makruh syid untuk sembahyang.
Yang ke yang limong bah hotel tu kan. Jadi limong bah. Rahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faslun fi bayani dawa'il ladzi bihi yadhulul maridul hasadi anil qalbi. Ini suatu fasal pada menyatakan obat yang dengan dia hilang penyakit hasad itu di dalam hati. Jadi dilikut kali pembahasan menyangkut dengan tentang masalah hasud yang dalam hati kitanya yang sangat membahayakan bagi jiwa kitanya. Yang hasudnya membahayakan bagi dunia kitanya dan juga membahayakan bagi agama kitanya ataupun membahayakan bagi akhirat kitanya yang penyakitnya. Tapi penyakit-penyakit yang lain hana mena itimoh kurap badan tu yang membahayakan badan kitanya tu tidak membahayakan dunia kitanya dan juga tidak membahayakan akhirat kitanya yang menyitimoh penyakit buduk, penyakit kurap, penyakit tupak tu ataupun penyakit lum ataupun penyakit-penyakit yang lain tidak membahayakan dua negeri, tapi penyakit hasad, penyakit kedengkian yang timbul baktanya terhadap orang lain dapat membahayakan dua negeri. Artinya bahaya bagi dunianya dan juga bahaya bagi akhiratnya. Dah. Dilikut kali disebutkan tentang masalah hasad, tentang masalah kedengkian kitanya kepada orang lain. Ino disebutkan ubat yang dapat menghilangkan kedengkian dari kitanya kepada orang lain. Jadi baru jeta ubat watelih na penyakit le. Menya penyakit hana perlu ubat. Ino penyakit kana yang perlu ubat. Menya penyakit karena hana tapubat yang semakin trip semakin kronis aju. Jadi lebih na awai penyakit ketimbang dengan ubat. Lebih awai na ubat dudo baru timbul penyakit. Ya sama dengan lebih awai timbul penyakit dudo baru na ubat. Katino yang getulih kena ke adalah ubat yang dengan dia hilang penyakit hasad itu di dalam hati. Ubat untuk menghilangkan penyakit kedengkian yang dalam hati kitanya. Nah, kata Imamul Ghazali rahimallahu ta'ala, penepegah li Imam Al-Ghazali, i'lam anal hasada minal amradil azimati lil qalbi, wala tadawi amradul qulubi illa bil ilmi wal amali, wal ilmun nafi'u lil maridil hasadi, wa an ta'rifat tahqiqan annal hasada dararun alaika fid dunya wad dini wa annahu la darara fihi al mahsudi fid dunya wad dini bal yantafi'u bihi fid dunya wad dini. Ketahui olehmu bahwasanya hasad itu daripada sebesar-besar penyakit bagi hati. Hasud, kedengkian yang baktanya adalah penyakit yang dalam hati yang paling rayu. Penyakit yang paling rayu dalam hati adalah penyakit hasud. Yang sebab gara-gara hasud maka timbullah penyakit-penyakit yang lain. Kon saboh to ada musaboh to penyakit hasud dalam hati tanya okey. Hana dapat menimbulkan yang lain. Ya, teman pula yang sabohnya hana dosa tu. Yang sabohnya hana harap, yang sabohnya hana membahayakan agama dan juga dunia katanya, tetap membahayakan dunia dan juga agama katanya. Apalagi dengan satu penyakit hasud yang tersimpan di dalam hati katanya, hasud katanya, dengki katanya terhadap orang lain dapat menimbulkan penyakit-penyakit yang lain, kerusakan bagi jiwa katanya. Dan tiada dapat obat akan penyakit hati itu melainkan dengan ilmu dan amal. Hanjit tak obat penyakit hasud yang dalam hati kitanya kecuali benar dua macam ubat. Pertama adalah ilmu, mengetahui cara untuk mengobati. Kemudian yang kedua amal untuk ubat. Jadi benar dua macam. Hana mungkin bak sidra orang yang nak
kedengkian dari ganyan kepada orang lain, ilmi hana, amal gehana, untuk menghilangkan, untuk mengobati penyakit tersebut. Yang hana mungkin itim gada katanya. Yang sama lagi katanya mu penyakit, tak ubat hana. Ya, tak preh-preh pulih kedro. Yang itim. Kai timoh bak badan katanya dengan berbagai macam penyakit. Penyakit kurap, penyakit glum, penyakit buduk, penyakit tupah. Yang kai timoh bak badan katanya, kai dua bak badan katanya. Yang menyahana tak ubat, hana segera tak atasi, pasti akan jid ke kronis bertambah parah haju. Haitim pulih menyata harapkan pulih kedro tanpa mengobatinya. Haitim menancit penyakit yang dalam hati tanya. Nyo lebih raya ketimbang daripada penyakit yang na babadan. Penyakit yang na babadan na dapat memberi kemudaratan bagi orang lain. Hana. Na dapat memberi efek yang buruk. Hana. Penyakit yang babadan. Tapi penyakit yang baati tanya, yaitu penyakit kedengkiannya, dapat memberikan efek yang sangat berbahaya. Efek yang cukup rayu. Dan penyakit hasud yang na di dalam hati tanya. Maka untuk mengobati penyakit yang na dalam hati, dan mungkin untuk gadah penyakitnya kecuali untuk taubat, adalah dengan dua macam alat untuk mengobatinya. Pertama, dengan ilmu. Kemudian yang kedua adalah dengan amal. Dua macam untuk mengobati kedengkian yang kedua dalam hati tanya. Apalagi kam darah gapah dalam hati tanya penyakit hasud terhadap orang yang lain. Nah, bermula ilmu yang memberi manfaat bagi penyakit hasad itu. Ilmu yang dapat memberi manfaat bagi penyakit hasud. Artinya untuk mengobati penyakit hasud. Untuk mengobati penyakit kedengkian yang na dalam hati tanya terhadap orang lain. Bahawa engkau ketahui sebenar-benarnya bahwasanya hasud itu memberi mudarat atas engkau pada agama dan dunia. Pertama ilaih, yang perlu kita nyatakan bahawa penyakit hasudnya dapat memberi kemudaratan kepadanya, baik secara agama ataupun secara dunia. Agama jid kumbarat kitanya, tukang hasud, GPU. Kemudian dunia kitanya pun juga jid kumbarat. Bandua jid kumbarat. Ada menghana mubarat agama, hana mubarat dunia, hana jid masalah. Tapi karena agama kitanya jid kumbarat dengan sebab na kedengkian dari kitanya terhadap orang lain, kemudian dunia kitanya pun juga jid kumbarat dengan sebab na kedengkian dari kitanya terhadap orang lain. Ya terlikut ketika kitanya melihat ketika kitanya melihat nikmat yang na bau orang lain, cukup benci tu watadakalan nikmat yang na bago. Cita-cita dalam hati kitanya nyan nikmat yang na bau orangnya berada. Walaupun kedih nikmatnya hanai wa kitanya yang duk na ukuran. Atra berkelum pegah-pegah penyakit SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Ketika takalan gop senang, cukup usah tu. Ketika takalan gop usah, cukup senang tu. Yang karena kedengkian dalam hati tanya. Wajib atas katanya orang mukmin yang kedua sifat dengki dalam hati untuk mengobatinya. Yang wajib ubah. Orang kinang penyakit kurap, penyakit getun, hana wajib untuk mengobati. Orang kinang penyakit glum ataupun penyakit-penyakit yang lain. Menyakit getun, getaba, baik ubat. Tapi menyakakinang penyakit hati yang dapat membahayakan agamanya, yang dapat membahayakan akhiratnya, wajib atas orangnya untuk mengobati. Maka yang pertama, yang mestinya payah kitanya dupa, sesungguhnya hasudnya dapat memberi kemudaratan bagi agama kitanya dan juga dunia kitanya. Dan bahawa sungguhnya hasud itu tiada memberi mudarat dengan dia atas orang yang engkau hasud akan dia itu di dalam dunianya dan di dalam agamanya. Kemudian yang perlu kita nyadap bahawa orang yang tanya hasud, orang yang tanya hasud dia nyan ganyan han mudarat. Agama ganyan han mudarat, dunia ganyan pun juga han mudarat. Yang mudarat kesawakit ketanya tukang hasud. Kitanya agama drotuh mudarat, dunia drotuh mudarat.
ada mungkin waktu saat tahasud, waktu saat timbul kedengkian dari kitanya kepada orang lain, mudarat agamanya serta mudarat dunianya nyalain. Nah, hanargo tu. Hanargo maksudnya hanargo bak tahasud walaupun kedih rugo kitanya dalam bentuk dosa. Tapi hana terjadi adanya yang timbul kerugian ke orang yang hasud. Agama agatnya rego, dunia agatnya pun juga rego. Ke orang yang kinang hasud, agama agatnya hanjit kumbarat, dunia agatnya pun juga hanjit kumbarat. Ya, yang perlu ada pelih tanya. Mamanya agama agatnya hanjit kumbarat, dunia agatnya hanjit kumbarat, berguna teh hasud. Sementara yang hanjit kumbarat adalah bagi tanya penghasud, bagi tanya orang yang dengki terhadap orang lain. Ya. Tetapi lebih lagi manfaat dengan dia di dalam dunianya dan agamanya. Semakin tahasud orangnya, semakin memanfaat dunia agamanya dan juga semakin memanfaat agama agamanya. Dunia agamanya memanfaat, kemudian agama agamanya pun juga bermanfaat. Dunia agamanya tidak memberi keberatan, agama agamanya pun juga tidak memberi keberatan. Dengan sebab hasud tanya, dengan sebab dengki tanya kurangnya. Kah, dukna rugo tanya. Ketaraya rugo. Ya, malahan keganyan bermanfaat di sisi agama ganyan, bermanfaat di sisi dunia ganyan. Agama ganyan hanajik kumbarat, dunia ganyan hanajik kumbarat. Yang jik kumbarat adalah agama katanya, tukang hasud. Yang jik kumbarat adalah dunia katanya, tukang hasud. Cuma berkepecit hasud kau. Berkepecit timpur rasa dengki dari katanya kurang lain. Maka wajib pertama sekali untuk mengetahuinya. Yang waktu saat ketimbul kedengkian dari kitanya, yang atranyan berdadepu. Yang untuk ubat penyakit hasud yang nak bertanya untuk menghilangkan rasa kedengkian yang nak bertanya terhadap orang lain. Yang berkata kedengkian yang nak bertanya. Sampai habis kedengkiannya. Yang menyedengkinya kaidu kam darah lapah bertanya cukup payah untuk tak berada. Payah tak untuk berada. Ya. Adapun keadaan hasud itu memberi mudarat ia akan agama. Yang pertama, dengan sebab gara-gara hasud memberi mudarat dalam agama orang yang hasud. Memberi mudarat dalam agama orang yang timbul kedengkian dari ganyan kurang lain. Dah. Maka iaitu bahwasanya dengan hasudmu itu seolah-olah engkau benci akan qada Allah Ta'ala dan engkau benci akan nikmatnya yang dibahagikan bagi hambanya itu. Ketika katanya hasud terhadap orang lain, ketika katanya benci terhadap orang lain, timbul kedengkian katanya terhadap orang lain, seolah-olah katanya benci terhadap ketentuan Allah. Sebab mantum katanya kalau ditentukan oleh Allah, kalau bagi masing-masing ke si A nyamuna kehidupan ni, ke si B medih kehidupan ni, ke si C medih kehidupan ni. Jadi hana sama antara kehidupan katanya dengan kehidupan tetangga katanya. Nyah itu sama aja. Tetap mantum kehidupan katanya kalau gatal oleh Allah Ta'ala. Cuman tinggal kitanya tak jalani sangat dengan ketentuan syarak. Selama kehidupan yang kitanya jalani tidak bertentangan dengan kehidupan syarak, silahkan jalani. Menang dia jalani. Menya kehidupan yang kitanya jalani bertentangan dengan aturan syarak, tinggalkan. Ada gato kehidupan kitanya. Dan ketika kitanya timbul rasa kedengkian terhadap orang lain, seolah-olah katanya benci terhadap ketentuan Allah, benci terhadap qada Allah kepada hambanya. Kemudian yang kedua, seolah-olah katanya benci terhadap nikmat yang kalian bagi oleh Allah Ta'ala atas setiap para hamba. Kelun kalian gejuk nikmat, ke orang lain kalian gejuk nikmat, ke orang lain bandung katanya hamba diberikan nikmat oleh Allah dengan berbagai macam nikmat. Yang mungkin barangkali nikmat yang nak bertanya hana orang lain.
nikmat yang na ba orang lain hana ba tanya. Nyan hana peta cemburu ke nikmat yang na ba orang lain yang hana atranya ba tanya. Dan ni orang lain pun juga demikian. Hana pe dia cemburu nikmat yang na ba tanya yang hana baji. Yang hana pe dia cemburu. Hana pe dia dengki dengan atranya. Tetap hati merumpok ke nya. Demen yang kibancit apa saja nikmat yang telah diberikan oleh Allah, yang telah dibahagikan oleh Allah kepada setiap hambanya, hendaknya mereka bersyukur atas nikmat tersebut. Benar yang gayu. Yang ketika katanya dengki terhadap orang lain, seolah-olah katanya benci terhadap ketentuan Allah, seolah-olah katanya benci terhadap nikmat yang telah Allah bahagikan antara hamba-hambanya. Yang kau benci katanya. Memang katanya benci terhadap ketentuan Allah. Benci katanya terhadap nikmat yang kali Allah berikan terhadap setiap para hamba. Maka ketikanya, ya, dan inilah sebesar-besar dosa yang memberi cedera di dalam agamamu. Ya, nyan adalah dosa yang raya yang jut kecedera di dalam agama katanya. Maka katanya dilikut, orang yang menghasutkan bagi orang lain dapat memberi kemudaratan di dalam agamanya, jut kemudarat agamanya. Yang sebab dosanya, jut kecedera agamanya. Yang sebab dosanya, ada mensengkira hana gepubuat dosanya, han cedera agama. Tapi dengan sebab gara-gara gepubuat dosanya, jut kecedera agamanya. Ya. Adapun keadaan hasad itu memberi mudarat atasmu di dalam dunia. Hasud yang memberi kemudaratan bagi dunia katanya. Yang kena agama menteng jit kumbarat. Termasuk dunia-dunia katanya pun juga memberi kemudaratan. Yang dan ukuran penyakit dengki. Penyakit hasud dari katanya terhadap orang lain. Maka wateka timbul atranya giyu lawan. Wateka timbul kedengkian dari katanya terhadap orang lain. Giyu pubat. Ngapa pubat? Mecih dua macam. Pertama ilmu, kemudian yang kedua amal. Yang hana tabut, hana terpa. Ilmu cara pubat, hana mungkin tu pubat. Lagi orang yang patah. Yang menyetamikan ba ahli, yang tetap orang yang patah payah tame ba ahli. Ba orang yang mahir dalam mengobatinya. Orang patah, tame pubatkan ba ahli. Yang watega pubat bertambah berat lom. Yang kau likut na patah dua kerak tu liang, liah ke pubat patah lom melimang kerak tu liang. Maka tamikan ba ahli hana ilmu dalam mengobatinya. Ino menancit. Yang katanya kan ahli bagi mengobatinya. Hana ilmu untuk ubat. Yang hana mungkin pulih penyakitnya. Mesti dengan ilmu yang mahir untuk mengobatinya. Katanya bahawa orang yang akan terjadi penyakit hasud baginya, penyakit kedengkian terhadap orang lain, hendaknya ada ilmu untuk mengobatinya. Ya. Kemudian yang kedua, keadaan hasud, kedengkian katanya terhadap orang lain dapat memberi kemudaratan di dalam dunianya. Menyemuna memberi kemudaratan agamanya. Yang kedua, memberi kemudaratan bagi dunianya. Iman memberi kemudaratan bagi dunianya, maka bahwasannya dengan sebab hasudmu itu senantiasa engkau dapat kesakitan di dalam hatimu dan kesusahan di dalam hatimu itu. Dengan sebab katanya hasud orang lain. Dengan sebab katanya dengki kepada orang lain. Yang senantiasa berkekalan merempok rasa sakit dalam hati tanya. Tapi sakit hati itu. Yang hampir-piuh merempok kesakitan dalam hati tanya. Han piuh-piuh merumpak kesusahan lah mati tanya. Yang tapi benar. Kita kalian go kanan nikmat. Yang hati itu medmot. Uro malam medmot hati itu. Tapi susah. Han gadah. Sakit hati. Han gadah kesusahan. Han gadah. Bak tanya. Yang dengan sebab sakit hati. Dengan sebab tapi susah. Yang mudarat dunia ke. Tahu han merumpak je. Pakan susah hati ke. Dia tanya pakan susah hati. Tipulan. Kata tenang ni. Tipulin kata tenang. Gop tenang susah kanya. Yang mudarat dunia kanya. Ya gena ya kerja. Ya kerja itanya yang lego pakai kerja pernah susah hati ku. Maka susah hati. Kekalian nikmat yang nak bau orang lain. Sakit hati ke.
berkekalan, putar hati ke berkekalan yang dapat memberi kemudaratan bagi dunianya. Ya. Karena seterumu yang engkau hasud akan dia itu tiada sunyi daripada dapat nikmat yang diberikan Allah Ta'ala baginya. Karena seteru tanya, mana seteru tanya, musuh tanya, hana sunyi ganyan daripada senantiasa mendapatkan nikmat yang diberikan oleh Allah, nikmat yang telah dibahagikan oleh Allah. Nah orang yang tanya dengki, nah orang yang tanya hasud, yang pemantang yang menjadi sebagai ketentuan Allah kepada orangnya, tetap Allah Ta'ala memberikan bagi juga ketentuan Allah. Gejuk, semakin berat kita nyota kalon, semakin bertambah sakit hati. Semakin berat kalon, semakin bertambah susah hati. Han piuh katanya. Keurangnya najik mudarat, hana mudarat. Orangnya senantiasa mendapatkan nikmat daripada Allah. Apa saja yang telah diberikan oleh Allah, tabi-tabi orang yang merumput nikmat. Tanya, tabi-tabi sakit hati. Tanya, tabi-tabi dalam keadaan susah, gelisah. Han piuh katanya. Maka yang jet kumbarat, bagi katanya penghasut. Bagi katanya orang yang timbul dalam hati rasa kedengkian. Yang haitim gada-gada katanya. Atai katakan nikmat go tabi sakit hati itu. Katakan nikmat go tabi susah hati. Ya, tak kala unun urang na nikmat, rat uya pi urang menikmat tetangga yang naik ke tanya pi nikmat, tetangga yang na di likur rumah tanya pi nikmat. Bandum tetangga tanya urang yang mendapatkan nikmat. Nyan hana trip tanya mati gara-gara sakit hati, gara-gara susah gelisah. Yang hana trip. Ya. Tak. Dan tiap-tiap ia dapat nikmat itu, sangat sakit hatimu akan dia. Atai go ka dirumpuk nikmat, cukup berat sakit hati tanya. Ya, igop kadang-kadang nikmat yang didapatkan hana terdapat kali tanya. Tanya uro malam dah kerja cula-cula, apa tak terumpuk. Ya, igop kerja sama cik lagi tanya. Tapi kamu rumpuk nikmat, kanapeng, geblau kenderaan, kanapeng, gepegot rumah, kanapeng, geblau perhiasan. Yang ketika takalan nikmat yang naba urunnya semakin takalan semakin bertambah berat ke sakit hati ju. Semakin takalan semakin bertambah susah laju-laju. Ya, yang tahu yang berat. Yang berat yang kekenyan orang yang hasud. Orang yang timbul kedengkian kepada orang lain. Dunia agaknya mubarat, akhirat agaknya pun juga mubarat. Kita yang pakai hai mudah-mudah pandai hai mudah-mudah kepada urang hai mudah-mudah susah hati ku. Sakit hati. Tidak yang pakai sakit hati. Bukan tipulan kai belum motor baru. Bukan tipulan kai pegat rumah baru. Alih penepeng home. Nya bau orang hasud. Ya. Dan yang demikian itu, sebesar-besar kesusahan yang memberi mudarat akan dikau di dalam dunia. Yang atranya mandum adalah kesusahan yang paling raya yang dapat memberi kemudaratan bagi dunia yang tanya. Yang tanya siapa datang merumpuk pembuat. Dalai tak intip gop ke roda. Dalai tak fikir-fikir ke gop ke roda. Takalan gop kan menikmat panenyo, paneji. Nah yang terpegah dalam panenya yang iblo rumah, iblo motor, iblo ini, iblo itu. Kenpeng hanagot. Menyepeng hanagot. Waktu tami tiap muda. Ibi motor gop. Ibi rumah gop. Ibi kukah gop. Ha. Atai atra gop. Atra hanagot. Yang got. Ya atra tanya. Ya. Yang bau orang yang hasud. Nyo adalah merupakan penyakit yang dalam hati, penyakit yang paling raya, yang wajib untuk dihilangkannya, artinya dengan cara mengobatinya. Ubat yang pertama adalah dengan cara ilmu, yaitu mengetahui obat-obatnya. Adapun karena hasudmu itu tiada memberi mudarat atas orang yang engkau hasudkan akan dia itu di dalam dunianya. Pertama, ke orang yang tanya hasud hanya dapat memberi mudarat dalam agamanya. Dan sebab gara-gara kedengkian katanya kenya. Yang peik najid kumbarat dunia ganyan. Najid kumbarat dunia ganyan. Yang iganyan rezeki tetap merumpuk aju-aju. Kiban yang telah gatu oleh Allah. Kiban yang telah diberikan oleh Allah. Yang tabi-tabi merumpuk adranya. Ya. Dan karena dan dalam agamanya, maka yaitu bagimu karena nikmat itu tiada hilang daripadanya. Sebab dengan hasudmu akan dia itu. Pertama, dengan sebab gara-gara hasud tanya, yang sebab gara-gara hasud tanya, yang nikmat yang na baurunya ada, ada. Ketika timbul kedengkian dari kitanya kegenyan, yang nikmat yang na baganyan ada. Ada mewate timbul kedengkian dari kitanya ke urungnya,
gadah nikmat yang na baurunyan nyan lain majud mudarat urunyan na lain majud tapi hana ngan sebab timbul kedengkian dari kitanya kepada orang yang kam merumpok nikmat nyan nikmat yang na baurunyan han gadah ngan sebab dengki kitanya ngan sebab hasud kitanya maka hanjit kumbarat agamanya hanjit kumbarat dunianya nyan dunia ganyan hanjit kumbarat ngan sebab gara-gara hasud kitanya han gadah nikmat yang na baurunyan ada mensengkiranya dengan sebab gara-gara hasud tanya gadah nikmat yang na baurunyan mudarat dunia ganyan tapi han ya nyo tanda bahawa penyakit hasudnya penyakit yang wajib untuk diobati hana manfaat apa bagi kitanya orang yang hasud dah. Dan demikian lagi tiada memberi mudarat akan dia di dalam agamanya dengan sebab hasudmu akan dia itu. Kemudian yang kedua, ngan sebab gara-gara hasud kitanya kegenyan. Ngan sebab gara-gara dengki kitanya kegenyan. Han mubarat agama aganya. Ngan sebab gara-gara hasud kitanya. Han mubarat agama aganya. Kitanya tukang hasud ke mubarat agama ada. Nyata mubarat agama seolah-olah ketika kitanya dengki teh kegop nyan benci terhadap ketentuan Allah. Benci terhadap nikmat yang telah Allah bahagikan kepada setiap hambanya. Memang yang katanya benci terhadap ketentuan Allah, nah dosa. Katanya benci terhadap nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada hambanya, dosa. Maka mudarat agama aganya. Agama itu apa? Agama orang yang hasud. Adapun agama si mahsudun, orang yang kinang hasud, orang yang didengkikan, han mudarat. Karena tiada ia dapat dosa dengan sebab hasudmu akan dia itu. Dengan sebab gara-gara kitanya hasud tekurunyan dengki tekurunyan gapnyan dosa han dosa. Yang dosa socit tanya tukang hasud. Tanya yang dosa. Orang yang kinang hasud hana dosa. Yang tanda bahawa agama ganyan hanjik mudarat. Yang mudarat tu pocit agama tanya yang mudarat. Agama tukang hasud. Agama orang yang kinang hasud, agama orang yang didengkikan hanajik mudarat han dosa ngan sebab gara-gara hasud kitanya keganyan ganyan na dosa hana yang dosa tanya tukang hasud. Tetapi engkau yang dapat dosa itu tanya yang merumpok dosa orang yang kinang hasud orang yang tak dengkikan li tanya hana dosa aganya yang tanda bahawa bagi kitanya penghasud mubarat agama bagi orang yang kinang hasud tidak mubarat agama bagi kitanya penghasud mubarat dunia bagi orang yang kinang hasud hana mubarat dunia aganya. Jadi hana faedah apa bagi kitanya yang dengki terkegop. Hana faedah apa dan faedah. Malahan memberi kemudaratan dunia dan juga agama. Adapun karena hasudmu itu memberi manfaat akan orang yang kena hasud akan dia itu, maka yaitu mazlum, yakni yang kena zalim daripadamu. Telah maklum bahwasanya orang yang mazlum itu dapat ia beberapa pahala di dalam negeri akhirat. Kemudian hasud katanya terhadap orang lain. Yang orang yang kinang hasud mendapatkan keberuntungan. Merumpok laba orang yang kinang hasud. Katanya penghasud merumpok kerugian. Bahkan orang yang kinang hasud merumpok laba. Karena orang yang katanya hasud, orang yang katanya dengki, yang ganyan mazlum. Orang yang terdalimi. Setiap orang yang terdalimi maka diberikan pahala oleh Allah kelak nanti dari akhirat. Yang beda berkili tanya zalim tiap poh gop menteng kon. Tiap ilahnya gop kon termasuk mendengkikan orang lain. Yang pun juga zalim. Zalim secara batin, kan zalim secara lahir. Menjalim secara lahir tiap cok harta gop, zalim secara lahir. Harta yang hana hak pergi tanya. Tiap poh gop dengan hana hak. Yang zalim kebuhna, zalim secara lahir. Menyonyo zalim secara batin. Orang yang zalim dosa. Adapun si mazlum, orang yang terzalimi, keurangnya merupakan keberuntungan. Keberuntungan, urang akhirat hingga Allah berikan pahala yang sangat besar kurnya. Yang bermanfaat bagi agamanya. Ya. Dan lagi segala amal yang kebajikan, bagi orang yang hasud itu dapat bagi orang yang kena hasud itu. Yang pahala kebaikan kita nyawa tinggal di akhirat gejuk ke orang yang kena hasud, tanya pengdengki, tanya
orang yang dengki terhadap orang lain. Nyan fahala katanya uro akhirat tinggal gejuk ke orang yang tak dengki lagi tanya. Tahu orang yang tak dengki lagi tanya, tetangga katanya. Orang yang sabuh kampung katanya. Saudara katanya. Ngan katanya yang kam rumpuk nikmat. Yang orang yang katanya dengki. Yang tinggal uro akhirat gejuk fahala amal kebaikan katanya. Gejuk yang kurangnya. Katanya kakak nak apa? Menyertai yang kau likut nak tak buat kebaikan. Tiap-tiap kebaikan katanya. Artinya apa? Kebaikan nak tapi pahala hanale. Sama lagi orang nak kerja tapi hana ongkos. Ongkos nak tapi hana jika ongkos. Ino menancit. Gepuput kebaikan nak. Mendapatkan pahala nak. Tapi urut akhirat ingin hana jit lagi pahala. Bahkan pahala amal kebaikan ganyan. Gejuk oleh Allah Ta'ala ke orang yang ganyan dengki. Ya. Tak. Adapun keadaan hasadmu itu memberi manfaat bagi orang yang kena hasad di dalam dunia. Yang menyatakan hasud katanya, dengki katanya memberi manfaat bagi orang yang kena hasud di dalam agamanya. Yang lagi tanya? Tak. Yang kedua, memberi manfaat dengan sebab hasud tanya, dengan sebab dengki tanya terhadap orang lain. Memberi manfaat bagi orang yang kena hasud di dalam dunianya. Ya. Maka iaitu bahwasannya tiap-tiap orang yang berseteru itu berkehendak menyakiti akan seterunya. Orang yang tak terjadi permusuhan. Si A dengan si B. Yang tetap bandua berkeinginan untuk menyakiti lawan. Si A berkeinginan untuk menyakiti si B. Si B berkeinginan untuk menyakiti si A. Yang tetap berkeinginan bandua. Saling menyakiti antara satu dengan yang lain. Dan adalah orang yang hasud itu senantiasa sakit hatinya itu. Orang yang hasud, orang yang dengki, yang sabi-sabi, yang sakit hati. Hana piuh-piuh sakit hati, uro malam sakit hati, geduk sakit hati. Orang yang ganyan dengki, gedang sakit hati. Orang yang ganyan dengki, gejak sakit hati. Orang yang ganyan dengki, geeh pun juga sakit hati. Orang yang ganyan dengki. Pajancit hana sakit hati, watai katingun. Menan tingut kagedah lihat. Menan jaga lom sakit lo mati kurang yang ganyan dengki. Yang itim gadah-gadah hatanya berkekalan penyakitnya. Hana tapubat cukup bahaya. Dah. Dan demikian itu sampailah kehendak orang yang kena hasad itu. Ya. Pada saat kalanya atruk maksudnya. Bermaksudnya yang tujuannya ingin untuk menyakiti. Hati ganyan sakit pun. Pada saat gedengki ke kau? Dah. Dan apabila engkau ketahui akan sekalian yang tersebut itu dengan pengetahuan yang yakin, yang pada saat kitanya kalian tak ada dupnan ukuran bahaya penyakit hasudnya, dengan pengetahuan kitanya yang yakin, niscaya hilanglah hasudmu itu daripada dalam hatimu itu, insyaAllah ta'ala. Bihaulihi wa quwatihi. Jadi ketika kitanya kata tepa kiban bahaya penyakit dengki yang na dalam hati kitanya, yang kalian disebutkan oleh Imamul Ghazali di Likud Punakan, maka mudah-mudahan nak usaha dari kitanya untuk menghilangkan penyakit hasud yang na dalam hati. Karena hana faedah apa kitanya. Mudarat agama serta mudarat dunia. Orang yang kena hasud, manfaat dunianya serta manfaat akhiratnya. Maka mudah-mudahan dengan sebab berusaha dari kitanya, kata tepa, na ilmi untuk mengetahui bahayanya penyakit hasud, mudah-mudahan tak usahakan untuk menghilangkan penyakit hasud yang terjadi baginya. Dah. Adapun amal memberi manfaat bagi menghilangkan hasud yang di dalam hati itu, yang ilmu. Ilmu yang dapat menghilangkan ataupun ilmu yang dapat mengobati kedengkian yang na dalam hati tanya. Yang kedua, amal yang dapat memberi manfaat untuk menghilangkan penyakit kedengkian yang dalam hati tanya. Yang kedua buat. Macam mana? Kan buat ilmu macam mana? Mengetahui. Ya. Yang kedua buat yang dapat memberi manfaat menghilangkan hasad yang na di dalam hati, maka iaitu bahawa hendaklah engkau ketahui akan hukum hasad itu. Pertama ini peh depa. Hukum hasud haram. Hana yang halal. Pat terjadi hasud, hidih pun bakna anak Nabi Adam. Hidih pun terjadi hasud.
Hasud menghasut. Ya, bak Qabil ke Habil. Ketika ge perkahwin Qabil kan dengan orang inang yang satu kandungan dengannya. Malahan ge perkahwin Qabil li Nabi Allah Adam dengan orang inang yang lain kandungan dengannya. Ngan tahu ge perkahwin dengan si Layudah. Sementara si Habil ge perkahwin dengan si Iklima. Iklima urinang gat, urinang laga, urinang cantik. Ya, yang sabuh kandungan dengan Qabil. Sementara si Layudah urinang yang hana laga rupa. Ya kedanyo hitam. Sabuh kandungan dengan Habil. Syariat Nabi Adam ketikanya karena manteng utuh manusia golongan manusia yang lain ge perkahwin anak sesama anak, tapi dengan syarat ketentuannya diselangkan. Ge selang-seling. Kandungan pertama ge perkahwin dengan kandungan kedua. Hana ge perkahwin kandungan pertama dengan anak yang kandungan pertama. Ya, timbullah rasa kedengkian dari si Qabil ke si Habil. Waktu timbul rasa kedengkian dari si Qabil ke si Habil, maka duduk ipoh adoi li si Qabil to Habil ipoh mati. Yang pekan wap gara-gara timbul kedengkian dari abang ke adik. Jadi hana petiap pegah li tanya lumanya kado ke hana dengki. Ya kego paru dengki ku hana ihpat pun terjadi. Si Qabil timbul kedengkian kepada adoi si Habil. Ya. Pertama ini hendaknya katanya tupa akiban hukum hasud. Hukum hasud adalah haram. Maka tiap-tiap datang hasud itu di dalam hatimu, ketika truk hasudnya dalam hati katanya, ketika timbul rasa kedengkian dalam hati katanya, maka hendaklah engkau lawani akan dia. Yang dilawan. Tak timbul kedengkian dalam hati dia, lawan. Tak, yang akan buat. Yakni apabila datang hasudmu itu daripada perkataan mencelakan orang yang engkau hasud akan dia itu, pada saat kan timbul kedengkian dalam hati katanya, itu biat bak-babah katanya. Ucapan-ucapan yang mencelakan orang yang tanya dengki. Yang itu biat katanya. Nah, yang ketikanya kiban, hendaklah engkau pujiakan dia. Goyo balik eju. Menyemunakan tengah cacaci maki ganya. Karena hasud katanya ke ganya. Karena dengki katanya ke ganya. Karena benci katanya ke ganya. Yang waktu saatnya goyo balik. Kiban goyo balik. Menyemunakan tengah tacela ino pujau. Yang lagi lawan. Untuk menghilangkan kedengkian dalam hati katanya. Yang itim. Banyak itim. Mamanya hana itim. Itim. Ya, kah. Dan apabila bangkit hasudmu itu atas takabur akan dia. Kah. Membangkit hasud katanya tekabur ngawurnya. Kata kabur tanya ngan orang yang tanya dengki. Yang waktu tahan kalangan maka hendaklah engkau tawaku akan dia. Yakni hendaklah merendahkan dirimu itu akan dia. Yang gi balik. Ibang gi balik. Gayu tawaku katanya ngan orang tanya menakan katanya kadengki tekurunya. Karena sifat membesarkan diri katanya. Nah, yang dia lawan, kiban cara lawan, gayuat tawadhu katanya. Dia tawadhu. Kucina. Ya, nyan menyahana tawadhu, mafali. Menyahana tawadhu, haitim ada. Kiban cit tawadhu. Rendah diri katanya ngan orang yang katanya menekan tekabur ngaurunya. Hanjit hagai katanya bila direndahkan tilego. Hanjit hagai katanya bila dicaci maki lego. Hanjit hagai katanya bila didalemi tilego. Hanjit hagai katanya. Ya. Ibancit katanya bertabi-tabi di hati. Katanya bertabi-tabi diagung-agungkan. Hanjit hagai diremehkan lego. Hanjit hagai direndahkan lego. Maka ketika katanya katimbul kedengkian dengan hidro-hidro urang sehingga tekabur katanya dengan urang yang katanya dengki ketikanya giyu lawan. Iban cara lawan gayu tawadhu katanya terhadap orang yang katanya dengki. Yang ngurungnya langsung tawadhu. Benar sifat rendah diri katanya ngurungnya. Yang yang gayu untuk mengobati penyakit hasud yang nabag katanya. Kah. Dan apabila bangkit hasudmu itu atas berkehendak menegahkan daripada memberi akan dia kebajikan. Kah. Membangkit dari hasud katanya. Dari kedengkian yang nabag katanya ingin untuk tidak melakukan kebaikan kepada urusnya. Hantar tempu buat kebaikan kurunya. Pekat gara-gara hasud.
Gara-gara dengki katanya kepada orangnya, timbul bak katanya untuk tidak lagi melakukan kebaikan kurangnya. Itu tak penghasut menan ni. Pendengki menan. Timbul dalam hati para pendengki untuk tidak melakukan kebaikan kepada orang yang ganyan dengki. Yang lawan. Kiban cara lawan, maka hendaklah engkau tambahi memberi kebaikan itu baginya. Yang pergi balik itu, kiban pergi balik, dia buat kebaikan kepada orang yang tengah tanya dengki. Supaya mengat gadah kedengkiannya. Yang menyetengah tak dengki serta tidak mau melakukan kebaikan kepada orang yang tengah dengki, berkekalan hinatnya yang ada. Kibancit baru ada untuk gadah atranya langsung buat kebaikan. Pada saat kata buat kebaikan, mudah-mudahan kedengkian katanya muna kurangnya gadah yang gilawah. Dah, yang ubah. Dan apabila engkau hasud akan dia sebab benci akan dia, hasud katanya kepada orang karena benci itu. Ya, cukup bengih tu kurnya. Cukup benci tu kurnya. Ya, kahasud katanya kurnya. Kadengki katanya gara-gara benci katanya kurnya. Yang gimana cara? Maka hendaklah engkau kasih akan dia. Ya, yang gitu sayang. Wateka benci gitu sayang, gitu balik je. Demikianlah engkau perbuat akan lawan sekalian sebab hasud yang tersebut dahulu itu. Jadi, gayo perbuat lawan atra yang hanaga. Artinya menyetimbul bagtanya sifat-sifat yang hanagat, nyan gaya lawan sifat-sifat yang hanagatnya dengan sifat yang baik. Dan apabila engkau perbuat akan sekalian yang demikian itu, nyan menyakata tempo buat lagi resep yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali, niscaya hilang akan dosa hasudmu itu, wallahu a'lam. Yang ada dosa hasudnya. Maka untuk mengobati penyakit hasudnya hana mudah. Dan kemandum dokter jadi ubat. Kan dokter sembarangan menyataja rumah sakit ramai dokter yang jet ubat penyakit yang naba padang tanya. Tapi kan mandum dokter agama yang bisa mengobati penyakit hati tanya. Mesti spesialis hati, orang yang bisa membedahkan hati tanya. Ketika hati tanya gitu cara untuk bedah, gitu cara ubat, maka insyaallah hati tanya pun juga akan bersih daripada penyakit-penyakit yang tercela. Maka ketentuan untuk mengobatinya dua perkara. Pertama dengan ilmu, kemudian yang kedua dengan amal. Hidra orang katimbul kedengkian dari ganyan ke gop. Ilmu agak hana, amal pun juga hana. Untuk mengobatinya mustahil untuk gada penyakit dengki yang na baurnya. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi marji'u wal ma'ab. Dia pun dalam dulu. Good, Gure. Terima kasih, Gure. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'du. Puja syukur sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana oleh Allah selalu senantiasa melimpahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita bersama. Selanjutnya selawat beriring salam sama-sama. Ya, Gus. Mudah-mudahan senantiasa selalu melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada sirah revolusi alam yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabatnya sekalian. Kata-kata ta'zim ulun tuan kepada guru kita bersama dan yang teristimewa kepada seluruh jamaah yang berhadir dalam forum pengajiannya. Jemaah yang berbahagia, selalu lun ingatkan Mbak Rum Gure yang paling pertama sekali, ngetulung jaga adab dan akhlak dan hormati beliau sebagaimana Gure getanyo yang kagak beri ilmu sikre dua kre kepada getanyo. Dengan menghargai dan menghormati beliau, insya-Allah ilmu yang kita dapatkan menjadi ilmu yang berkah dunia dan akhirat. Sidang hadirin jamaah yang berbahagia, sambil menyimak kajian, nebantu tap-tap layar baca sapo. Semakin le ne tap-tap layar, semakin le pula pembagian sistem kepada jamaah-jamaah yang lain. Dan yang kedua, untuk memperkuat jaringan gure kita bersama. Jino tatamang dalam sesi bertanya. Siapapun yang ingin netemanyang para jamaah, diawali dengan memberi salam, neken selawat baru nelanjutkan pertanyaan. Sesudah bertanya, mikrofon netulung pemati. Terkecuali na arahan daripada gure baru nebuka kembali. Bek pernah nesanggah gure di saat gure tengah ge surah apabila na surah-surah yang kurang berkenan, mohon untuk bersabar nepreh gure gepiuh baru netanyakan kembali. Bagi jamaah yang kana bak multi ataupun yang na dimiup
Wate ne wate nu tolong jaga mikrofon atau nu tolong jaga handphone apabila ingin bertanya kepada guru kita langsung. Yang hana pertanyaan berulang kali lon pegah bek ne tekan multi. Mufum je di sini akan menghabiskan wate. Tapu tren urang rona sementara hana pertanyaan. Jadi mohon untuk memaklumi semua peraturan yang nabak room demi menjaga ketertiban room, demi menjaga ukhuwah yang baik. Sekian arahan-arahan yang nabak ulun tuan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mami Dek Bila, silakan lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mana gure yang pun masa Al-Quran je tak tindih-tindih melheboh gure kon tak pedang tak tindih-tindih lagi kan. Alian yang kedua gure masa na urang i pegah bak tanyo hai si pulan muna. Tuda urengan ke kun hai hanai pegah rupaji lagi nyan. Nyan kiban ke urengan gure. Ka hanale fitnah han bak urengan kan. Nyan manteng gure. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meletakkan sesuatu di atas Al-Quran hukumnya haram. Anjir. Nyo Quran. Tacok tah. Tak peduk di atas Quran. Haram. Tacok benda lain. Tak peduk di atas Quran. Haram. Tidak dibolehkan. Tetapi sesama kitab ilmu syar'i. Dalam kitab Ta'lim Muta'lim ditulis menyemusapat Al-Quran serta kitab-kitab yang lain, kitab ilmu syar'i. Maka yang terafdalnya Al-Quran diletakkan paling atas. Quran gepeduk paling atas. Kita nyo nak kitab multipluh boh. Yang peduk kitab ilayu. Kemudian baru pun di atas peduk Al-Quran. Yang tak peduknya sesama Al-Quran. Kan mempedang. Kecil mentindih-tindih. Taboh Al-Quran. Kemudian tacok lom. Tak tindih lom di atas. Dua. Kemudian tacok lom. Tak tindih lom di atas leher. Nah haram. Hana haram. Boleh. Nah, kemudian yang kedua. Sidra urang. Kepegah kegom. Hai. Tipulan muno. Atra yang genyan pegah atrana. Gedinga le urang yang genyan pegah sakit hati ke. Nyan ribah. Upat kebunan. Atra yang pegah le genyan barang yang hana. Nyan fitnah kebunan. Sebab beda antara upat dengan fitnah. Dosa upat dua macam ketika katanya taubat. Pertama, meminta kemaafan ba orang yang katanya upat. Kemudian yang kedua, lagi pengampunan ba Allah yang menyedosa upat. Tapi menyedosa fitnah, kalah tak pegah kesidra orang atra yang katanya pegah barang hana. Pertama, jak katanya ba orang yang katanya fitnah muno, ya lagi kemaafan. Kemudian jak kelai ba orang tempat taduk muno na orang yang dengar ke haba katanya untuk mengeralatnya kembali. Jak kelai ya pegah ba orangnya. Paduk draw menawatai tanya pegah hatranyan. Urang yang dengar tiplo pegah kelai. Bahawa ucapan yang lun ucapkan muno yang lun pegah ketungku A nyan adalah bohong. Atran dari lun. Hana adanya. Payah ralat kembali. Pakon. Karena baiknya seseorang di mata lain tergantung cerita yang cerita le urang yang cerita. Menyecerita yang cerita kurangnya le orang yang cerita dengan cerita yang gat, maka orangnya pun juga bak pandangan orang lain pun juga ikut gat. Menyecerita yang cerita le sidra orang kurangnya dengan cerita yang hanagat, maka orangnya pun juga bak pandangan orang lain ikut hanagat. Yang payah jak lagi untuk mengeralatkan kembali. Kemudian yang kelih, pertama meminta pengampunan kepada Allah. Tatib leheboh syaratnya, kata ketika katanya melakukan taubat daripada dosa fitnah, diterima. Tapi menyetekedi, tak pegah tahu. Ba orang yang dengar haba katanya benar, sementara tidak meminta kemaafan, ba ke orang yang tanya fitnah. Yang hanglah tu. Ruh akhirat dengan kisah kembali. Sekian. Maaf gore beote. Masa hana trip lah, masa balik ke pegah saknyo yang dengar sidra urang, masa hana ge ba urangnya mentang ke pulang haba jut.
Untuk hai hana gepegah Jid, bunuh. hana jid. Good. Gure, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengku Toke Agusla. Silakan lanjut Toke Agus. Nah, pertanyaan. Tengku hamba Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Cuman gure na wajud pertanyaan baklung mesijih urang ka bengeh-bengeh ngangge tanyo. Jadi ujung cerita itanyo untuk tahindari berarti bek taputoro tu mesti kiban yan gure. Ikna bersangkutan tanyo untuk berdosa. Menandang gure. Nepumatemik. Agama tidak mengajarkan kepada kitanya untuk memutuskan tali persaudaraan. Bahkan yang ditulis dalam kitab tasawuf, bila na dua orang yang menjungom-jungom, hana gemu pegah-pegah habali, lebih di atas lewrau, dengan tidak adanya udhur syar'i. Hana le gemu pegah-pegah haba. Pakan tak gemu jungom-jungom, pakan gemu jungom-jungom karena tak terjadi perseteruan, tak terjadi permusuhan. Pun dari dawa-dawi, dudo menjungom-jungom, dudo akhir-akhirnya terjadi perkelahian. Yang menyemujungom-jungom urenyan hanali tapa menyapa wate merumpo, hanali pegah haba dengan tidak adanya udhur syar'i, lebih di atas lehura menyetekedi mati lam mathanyan bandua gelam neraka. Hidra urang bengeh ke tanya. Tak. Ba urang yang na sifat kemarahan hanagat, yang sifat yang na baganya. Yang kau likut kalih tabahas. Wajib atasnya untuk menghilangkan sifat kemarahan tersebut. Bagi kitanya urang yang dimarahi, apakah membalas kemarahan tersebut? Tidak. Agama tidak mengajarkan kepada kitanya kejahatan membalas dengan kejahatan. Hana. Agama mengajarkan kepada kitanya, syariat mengajarkan kepada kitanya, kejahatan dibalas dengan kebaikan. Bila na orang yang pembuat buruk ke kitanya, yang kibat dia balas dengan kebaikan. Bila na orang yang bengeh ke kitanya, yang kibat bertabalah dengan kemarahan? Tidak. Apakah menjauhinya? Tidak. Ba orang yang bengeh dengan kitanya, nyankan bengeh tau. Dudo teka lain lom. Sifat yang tercela baganya. Sifat apa? Sifat ingin untuk memutuskan tali persaudaraan. Patai orang ka bengeh ke kitanya. Yang dudo apa yang terjadi? Kebencian ke kitanya. Apa yang terjadi? Kedengkian ke kitanya. Apa yang terjadi? Dendam mendendam dengan kitanya. Sehingga lam ate kanyan na berkeinginan untuk memutuskan tali persaudaraan. Yang bagi kitanya orang yang dimarahi, apakah boleh untuk menjauhinya? Tidak. Dibancit, bedah kitanya membuat kebaikan keganya. Serta memberikan kemaafan keganya. Kemudian, serta menyambung tali persaudaraan. Maka kejahatan tak balas dengan kejahatan, akan selesai masalah. Malahan akan menimbulkan masalah yang baru. Tetapi kejahatan dibalas dengan kebaikan. Ketika kejahatan dibalas dengan kebaikan, maka terkalahlah kejahatan tersebut. Puput gat kurunya. Yang menyeka bengih ke kedanya. Puput gat aja. Iban puput gat. Menyena netagun makanan, nejuk makanan. Jampang-jampang menyena kelebihan harta teh napeng, juk pempeng kurunya. Padahal kanya mana kagak puput perut ke kedanya. Kagak musuhi kedanya. Kagak benci kedanya. Kagak peduk rasa dendam latih yang kedanya. Bedah kedanya pubut gat kedanya. Karena dalam hadis la yadkhulul jannata qati'u rahimin. Tidak akan masuk ke dalam surga orang-orang yang memutuskan tali persaudaraan. Bila na urang yang toh tali persaudaraan, nyan urangnya hantamong dalam surga. Walaupun kedih semayang, walaupun kedih puasa, walaupun kedih zakat, walaupun kedih haji, tetap orang yang memutuskan tali persaudaraan hantamong dalam surga. Tidak ada satupun syariat dari mulai pun Nabi Adam sampai ke Nabi Nabi Muhammad yang ada ajarannya memutuskan tali persaudaraan. Tidak. Malahan apa yang diajarkan oleh Rasulullah ketika Allah mengutuskan Nabi Muhammad,
orang yang kaputuh tali persaudaraan kesambung ke lain. Bahkan yang ditulis di dalam kitab tasawuf, di alam bardah, alam kubur, ada salah satu pertanyaan dari malaikat Munkar wa Nakir. Pertanyaan malaikat Munkar wa Nakir, "Waman ikhwanuka?" katanya. Siapa saudaramu? Bagi mereka yang memutuskan tali persaudaraan, Allah tidak memberikan kemudahan untuk jawaban bagi si mayat. Yang menyanyian hanya tayawa pertanyaan oleh malaikat Munkar wa Nakir, "Waman ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Orang yang kau silaturahmi, hana gebi kemudahan oleh Allah Ta'ala untuk menjawab pertanyaan tersebut. Watai hanya jawab, hum gepoh oleh malaikat. 70 lam tanuh mentanuh. Maka kejahatan tidak dibalas dengan kejahatan. Tapi yang nyawa kibancit, tetap kejahatan dibalas dengan kebaikan. Sekian. Maaf boleh macam tu. Kali tanya-tanya aja ada silaturahmi mesti han ke perumun tanya apabila ada ada siap pihan ke perumun yang kiban mesti. Nya hana urusali tanya. Yang penting kitanya tidak memusuhinya, tidak memutus tali persaudaraan dengannya, senantiasa melakukan kebaikan dengannya. Gaknya tagai yang peduk rasa dendam tanya pakon. Timbul sifat kedengkian yang sangat besar baginya. Yang kitanya nama dosa hana, yang dosa sakit kanya. Kecuali talawan lom sama-sama dengan sifat lagi sifat yang nak baginya. Yang dosa ketika kitanya memihak kepada kebaikan, tidak memihak kepada kejahatan yang lagi kepubuat dengannya. Kitanya hana dosa tapi yang dosa keganya. Sekian. Jadi guru terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bunda Mariam, silakan lanjut. Bunda, terima kasih berai Bunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tungku lu ada yang masalah ungkut. Ungkut cuma cemi tungku kan. Jadi di sini tungku nak dipegat pasta dari ungkut cemi-cemi. Alahan hitam tungku hitam lagi penggung kan nak juga ke hitam menan. Alahnya kan cemi-cemian pekenyan senjata ungkut cemi-cemi pekenyan najis yang hitamnya. Karena kadang tayang kaluat apa jo harus apa jo pekerjat apa jo karena dipegat darinya. Mana mentenungku makasih berai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cumi-cumi ya, kamu kengkut no. Biasa menyena lawan lam laut, yang biasa menyena lawan lam laut. Batai putong pun lain dipelah. Nya pasta hitamnya proof dipelah. Lalu lawan, payah peluang lawan. Nya menyebajihnya senjata. Dah. Yang hanjit pajuh ba ungkut dua macam. Pertama, darah yang na lam badan ungkut. Kemudian yang kedua, yang na lam badan ungkut. Yang dua macamnya hanjit pajuh. Dah. Menyedarah yang na lam tulang. Yang tulis dalam kitab Yanatut Talibin. Yang tidak mungkin dibersihkan. Lagi contoh daging wate tatak tulang dalam tulang na darah. Yang mungkin tak pegelih wajib pegelih. Na darah sidih dalam tulang hana mungkin untuk tak pegelih. Menya tak pegelih ham rumpok baju peh tiak cok puntui tak cungkir bacu-bacu. Na najis katanya najis tetapi dimaafkan. Maka darah yang na dalam tulang yang hana mungkin untuk dibersihkan dimaafkan. Walaupun kedihnya najis tapi gepu maaf. Dah. Menyebab ungkut yang raya. Ungkut yang ubud gepu maaf. Bahkan karena musyakkah. Ukuran dua anak jarau. Yang ungkut mantang kira ubud. Lagi contoh ungkut garing. Ungkut matin. Yang ukuran dua anak jarau. Kecok gade ju. Hana gepeglih. Perut darah yang na di dalam perut ungkut. Yang ungkut, yang na dalam perut ungkut yang ubud-ubud najis. Darah yang na dalam perut ungkut yang ubud-ubud najis. Tetapi dimaafkan bahkan karena musyakkah. Nya cumi, tinta hitamnya. Nya petanyangnya ile. Bat jaring lungkalan cumi-cumi, jaring tabusiang pi. Nya menye menajis, menyakan hana buku. Kemudian ba ungkut bila ba ungkutnya na sesuatu yang membahayakan. Walaupun ke najis, ke kemudian ke darah. Tapi menyata pajuh membahayakan. Haram. Haram min haisu
membahayakan kan haram min haisu najis. Hanajid masalah hana apa. Ya, sekian. Berarti tungku lagi bak takalan kan cemil-cemil mempisah hidupnya senjata je. Ipegat mi lah mukat ino. Berarti je tak pajuh tungku lagi hana sabohnya. Menya hana membahayakan hana apa. Jet pajuh. Menya membahayakan hanjit pajuh. Yang hanjit pajuh ngon darah. Yang lain terserah pajuh. Ya. Tungku terima kasih tungku bari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Aini, silakan lanjut. Ya, Bunda, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Muna gore, sidra orang inang bersuami gore, melakukan kesalahan yaitu perselingkuhan gore. Kiban cara tatobat gore, sehingga menyangan Allah Ta'ala tanya je tobatan nasuhaman menyangan suami gore. Apakah harus tak akui kesalahan tanya gore supaya dosa-dosa tanya termaafkan sesama makhluk gore. Nyan mantang gore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang inang jalan untuk tambang syurga cukup mudah. Pertama, melakukan salat sehari semalam 5 waktu, berpuasa di bulan Ramadan, menjaga kehormatannya, taat kepada Allah, serta taat kepada suaminya. Tambang syurga pintu manteng yang ganyan inginkan. Kan cukup mudah. Orang inang tambang dalam syurga. Kebanyakan orang inang tembahyang mampu. Puasa mampu. Mentaati Allah mampu. Dalam majlis taklim yang paling ramai tu orang inang. Majlis zikir yang paling ramai tu orang inang. Menjaga kehormatannya itu pun mampu. Tetapi yang hana mampu rinang adalah taat kepada suaminya. Yang cukup ramai orang inang tergelincir tina. Ada mesengkiranya balimau macam menom manteng getim kerjakan walaupun kedih hana gepubuat ibadah sunat. Yang keganyan tamong syurga pintu manteng yang ganyan kendaki. Hidra orang inang karena suami. Kemudian ganyan selingkuh dengan uragam lain. Yang kira orang inangnya khianat terhadap suami. Khianat ganyan terhadap suami. Na dosa orang inang yang khianat terhadap suami. Dosa. Ketika ganyan taubat. Iban cara taubat. Karenanya menyangkut dengan dosa khianat terhadap suami. Pertama, gelake kemaafan bak suami. Lake maaf. Karena kami menyangkut dengan suami. Lake kemaafan. Dan di suami beri pemaaf. Menyetekedi watet talakai kemaafan bak suami lagi tanya urinam. Lebih raya maafasih dengan maafsalih. Gepa maaf Tuhan gepoh dilau. Nya hanapa laki kemaafan. Tinggal taubat dengan Allah. Laki pengampunan dengan Allah. Serta buat amal kebaikan bela. Hingga ura akhirat watet saat gekisas kesalahan katanya. Bermanteng tinggal amal katanya. Ino kira-kira menyeduknan ukuran buat perselingkuhan katanya. Merumpok kemaafan bak suami tu. Baru dah WA uragam lain. Ataupun baru dah telpon uragam lain. Golom sempat merumpok, golom sempat buat makhir. Menyenyan kira-kira. Baru dah telpon, baru dah WA menyatakan kemaafan. Gebi, laki kemaafan. Leh laki kemaafan, kemudian laki pengampunan ba Allah. Sekian. Okey, Bure. Tengku Umar, silakan lanjut. Terima kasih Bunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Gure kembali ke surah baru baca gure. Orang dalam penjara hana wajib Jumaat, cuma wajib sembahyang zuhur. Lanjut pertanyaan lu gure, apakah orang penjara sembahyang zuhur yan? Nah, payah gepreh halus selesai salat Jumaat adapun di payah dan modelo sembahyang zuhur yan. Lagi yang manteng gure, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang dalam penjara, orang yang dalam LP. Yang menyatakan orang yang dalam LP pemustautin pekan. Kan mustautin orangnya. Becit orang yang mukim dinan.
penjara di Banda Aceh, penjara di Luk Semawe, penjara di Langsa. Nyan urang yang ipetamong kenan taboh-taboh tepat. Penjara yang na di Banda Aceh, na sebahagian urang Melabuh, na sebahagian urang Sigli, na sebahagian urang Luk Semawe, taboh-taboh tepat ico ime kenan dengan masa tahanan yang tertentu, ladum 2 tahun, ladum 5 tahun, ladum 10 tahun, menurut kasus ke kasus. Tahanan kamu duk tahun apa? Dah. Nyen kan urang yang mukallaf. Peh katanya menye uro Jumat, wate kaitamong wate Jumat, ilua LP kena masjid AIB tu biat. Untuk dia pembuat Jumat bak masjid HIB tu biat. Menyebit ibi tu biat leja tukang jaga LP wa Jumat hana le urang. Habis kadah mandu. Hana yang rencana duduk dalam penjara. Mandum kadah. HIB tu biat. Maka urang yang na dalam penjaranya kan mustautin, urang mukim. Salah satu syarat wajib Jumat adalah ahli Jumat bermustautin. Sementara dalam LP kan urang mustautin, urang mukim. Na wajib Jumat atau hurunnya hana wajib. Karena kan mustautin, antep syarat iganya. Walaupun orang yang na dalam LP kan 20 ke. Ramai 6-200 kada. Tapi kan mustautin urang mukim. Jumat hana wajib. Yang wajib tuhurunyan pecit luho. Ka, begitu itamang wate luho. Pernah payah gepreh. Urang di luar ile belia ke semayang Jumat baru urang dalam LP ke semayang luho. Hana payah preh. Begitu itamang wate luho, langsung urunyan jet ke pubut luho. Akan karena yang wajib atau urunyan luho kan Jumat. Kecuali yang nak tulis surah dalam kitab fikih, payah preh sampai selesai sembahyang Jumat baru ke pubut luho, ba urang yang na di luar tadi. Keganyan Jumat wajib. Hana kerja. Hana kerja Jumat kanya. Autor hana. Yang keganyan hantah gepuput luho menyogolom selesai dikerjakan Jumat di masjid. Karena yang wajib keganyan ke luho. Masjid yang wajib keganyan Jumat. Maka tidih di masjid Jumat golom dikerjakan. Iurangnya luho kagaya puput hantah. Banyak urang dalam LP hana jik masalah. Karena yang wajib uringan ke Jumat kecil luho. Yang sama cip lagi urinang. Urinang hana wajib Jumat. Uro Jumat. Urinang pernah payah gepreh. Urang yang na di masjid selesai di sembahyang Jumat hana. Begitu itamang wate luho, urang inang langsung ganyan jet sembahyang luho hana payah preh. Urang di masjid selesai sembahyang Jumat. Pakon karena keganyan yang wajib ke Jumat pecit luho. Urang dalam LP muno sama cip yang wajib keganyan kan Jumat pecit luho sembahyang aju. Kecuali dalam LP-nya na urang yang mustautin perlu. Yang urang hinan mandu mai drop. Ipatho kenan. Taboh kasus. Mandum itulok kenan. Mustautin ke mandum. Hinan bat tempatnya. Yang wajib. Tapi menyakan mustautin urang mukim. Hana wajib. Yang wajib pecit. Luho. Sekian. Gere terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu Adit. Kan lanjut. Assalamualaikum Gure. Assalamualaikum. Allahumma Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Gure dong nak mutmayang masalah masa orang Syekh di zaman gepua nakaka yang haram yang ge baik baju pakaian. Sedangkan apakah ada yang daging yang berasal dari harta yang haram asal neraka tempat ji. Yang kiban Gure, maksudnya yang beragam gara-gara anak yang dipaju harta haram di bubuk yang harta hanagot rumah raya. Sedangkan yang kan hanya itu pua pakan menanji. Yang kiban Gure coba lah. Nah dosa anak yang gara-gara dipaju harta haram yang boleh orang Syekh jadi Gure. Menantang Gure. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi kitanya urang Syekh ada hak yang mestinya ditunaikan untuk anak. Bagi kitanya suami ada hak yang mestinya ditunaikan untuk istri. Salah satu hak yang wajib yang hendaknya diberikan adalah nafkah. Ketika orang tua memberikan nafkah kepada anaknya, kepada
ketika seorang suami memberikan nafkah kepada istrinya, hendaknya nafkah yang diberikan adalah hasil dari yang halal. Hanjit bi atra haram. Menyegebi atra haram dosa ganya. Dan li perumah menyegetupa li ganyan atra yang gebi li suami hasil daripada yang haram, hanjit trimong dan hanjit pajuh. Ino wate gepuo li suami itu. Wate gepuo li sidro ayah gebi kana nagiak pegah, hana gepegah. Ke perumah na dosa karena hana gedepa, hana dosa. Kana na dosa karena hana gedepa, nyan pun juga hana dosa. Yang ditulis dalam hadis, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh daripada yang haram, maka neraka itu terlebih aula baginya, terlebih baik baginya. Nyan ba orang yang pajuh secara sengaja, secara ikhtiar, secara mengetahui. Getepui ganyan nyan atra haram. Kemudian wate saat gepajuh secara pilihan, kan secara paksaan. Nyan keurangnya yang neraka lebih ke. Adapun bagi anak yang gepual le urang syik hasil dari yang haram, mana gedepa dan hana gepegah. Dah naik yang liana. Suami gepual atra yang haram ke isteri, hana gedepa le isteri. Dah naik tanya, asai gepual gecok dagun, asai gepual gecok dagun kepajuh. Nyan keurang yang hana tepanya na dosa, hana dosa. Adapun ke suami yang memberikan untuk istrinya hasil dari yang haram, dosa. Ayah yang memberikan hasil dari yang haram untuk anaknya, dosa. Kerana muno karena hana itu hana dosa, ke perumah muno karena hana itu hana dosa. Cuman efek daripada pajuh atra yang haram, jid ke benak hati, jid ke hati. Dalam kitab Majlisus Saniyah, boleh setiap suap makanan yang hasil dari yang haram, menyatapajuh atranyan, han geterimong doa peluh urau. Taboh ap, kan taboh piring, taboh ap tapajuh makanan haram, taboh tuguk tajib minuman yang hasil dari yang haram, han geterimong doa peluh urau. Teman punya taboh piring, padu boh ap. Nah tipluh boh ap, tipluh boh ap. Tipluh kali peluh retuh urau hang geterimong doa. Titun menyerta jumlah urau lertuh 60 urau. Bertertuh urau, titun tibelian 10 urau. Sama dengan menyerta pajuh tabuh piring yang jumlah suapan 10 boh suap, han geterimong doa, titun tibelian 10 urau. Paki ke orang yang bengahnya, luhur pinyan, tuput pinyan, urau malamnya, meminggu-minggu, membelian-belian, metun-tun atranya. Jangan pernah berharap doa akan diterima oleh Allah menyeprut katanya golong glih daripada atra yang haram. Dan pegah tu, tapi lun alun mendoa, tapi pakan doa lun han terkabulkan. Ipariktai le dengan perut katanya, namu masalah dengan perut katanya ataupun hana. Ipariktai katanya ni le. Menyeprut katanya masalah artinya na bekal yang haram dalam perut katanya. Doa han diterima oleh Allah. Setiap satu suap yang dimakannya, peluh urau han diterima doa. Doa juga. Kenapa? Tapi doa han diterima. Pakat makanan haram kidih dalam perut. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi marji'u wal ma. Get untuk bungahnya sampai no karena lun berangkat usigli tiat nah keperluan. Mudah-mudahan barakah kementang yang kelulun sampaikan. Bila kiranya adanya benar semata-mata datangnya daripada Allah, bukan daripada diri pribadi lun. Bila dalam penyampaian lun nak terjadi kesalahan ataupun kekeliruan, nyojit tanya bang gurai-gurai yang lain, mana yang benar, necok, mana yang salah, tinggalkan. Dia terima kasih kepada MD yang telah meluangkan waktu, kemudian tunggu yang telah berbagi, mudah-mudahan barakah selalu. Kemudian tunggu-tunggu yang telah nge-taping, yang telah nge-multi dan juga yang kan dalam komal yang mungkin barangkali hana sempat liwatih, bengahnya awai wajud karena nak keperluan lun. InsyaAllah akan lanjut di bengah yang lain, artinya setiap pagi dari jam 6:30 sampai anpoh sekurang. Hanya nolun akhiri, mudah-mudahan menjadi sebagai ilmu dan juga amalan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.